Assalamualaikum. Kami dari Duos Abang Reborn. Channel kita yang paling ih wow. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Wa nikmatillah. Wala haula. Wala quwata illa billah. Masya Allah nih, Bang. Alhamdulillah, Bang. Kita masih dikasih kesehatan. Iya, untuk bisa menghibur Betul. para sahabat Duos Abang. Duos Abang Reborn. Reborn, betul. Ingat, jangan lupa. Dan kita selalu menyajikan yang lebih terbaru, Bang. Iya. Dikemas secara sederhana tapi terbaru, Bang. Benar, benar. Up to date, Up ya to kan? date. Dan untuk satu lagi, kita ingin memberikan informasi Ya. kepada semua sahabat Duos Abang Reborn, tetap jaga prokes. Iya, tetap jaga protokol Betul. kesehatan, apalagi di Jawa dan Bali. Ya, kita nggak bosan-bosan untuk Betul. mengingatkan para sahabat Duos Abang Reborn. Iya. Untuk jaga protokol kesehatan dan PPKM darurat itu ingat pakai masker, Pakai masker dua lapis dua lapis. dan jangan berkerumun. Betul. Nah, kita nih di rumah aja. Tetap di rumah. Iya, ya. iya. Utama jaga kebersihan, Bang, ya kan? Nah, Iya, karena kesehatan itu lebih penting ya. Betul. Betul. betul, betul. Yang penting kita di rumah itu bisa berkreatif, Bang. Iya, karena menurut informasi, Bang, ya, rumah sakit penuh, Bang. Penuh. Penuh. Oksigen susah, obat-obatan susah. Makanya daripada ke rumah sakit lebih baik di rumah aja. Betul, di rumah aja. Iya. Kirain gue penuh itu ini, Bang. Apaan? Tempatnya? Bukan ngantri kamar mandinya. Oh, bukan. Berarti bukan tuh. Rumah sakit bukan kos-kosan. Kita nggak usah mikirin itu, Bang. Ya, sekarang kita fokus aja ya, Bang. Betul. Nah, untuk semua sahabat Duos Abang Reborn, kali ini konten kita apa, Bang? Kali ini kita mau makan tempe crispy. Ya, tempe crispy. Crispy, bukan crispy. Crispy itu makan gua. Sama sambel. Sambel. Sambel nih sambel agak-agak nampol nih, Bang. Sambel resep dari Duos Abang pokoknya. Kalau Iya. ada yang mau pesen sambelnya bisa di deskripsi. Ya. Kalau mau minta resipinya bayar. Ya. Ini tadi kita udah proses bikin nih, Bang. Iya. Tempe crispy. Sekarang tinggal hajarnya doang, Bang. Betul. Tapi untuk sahabat Duos Abang kalau pengen bikin sendiri. Bikin sendiri. Iya. Iya. Kalau nggak ada tempenya? Beli di pasar. Kalau nggak ada tepungnya? Nggak ada tepungnya. Iya. Ya udah, punya capak ya ambil aja. Kalau nggak punya duit? Nggak punya duit. Iya. Ya, ada aqua gelas. Bukan. Oh, aqua gelas. Kalau nggak punya duit, Bang. Iya, apaan? Bikin YouTube. Oh, Biar iya. punya duit. Iya, benar. Ya, lu ngecaprak aja, Bang. Langsung aja kita nih. Ya udah. Makan tempenya, gue mau Gas. nyobain, Bang. Coba. Lu ambil, Bang. Nih, sahabat Duos Abang. Nih sambelnya, Bang. Oke, boleh. Sambel taruh atas aja. Nih sahabat Duos Abang. Kasih sahabat Duos Abang Reborn dulu. Kasih yang pertama. Nih. Kasih. Untuk semua sahabat Duos Abang Reborn ya, gue Yoi, cobain. yoi, yoi. Sambal endos. Nih, sambelnya nih. Gue coba begini. Hmm. Tuh, kan. Begini nih tuh. Itu udah, Bang, banyak, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap, Bang. Tambahin lagi. Gue lagi. Mantep nih, mantep sahabat Duos Bang. Nampol. Pedesnya pas. Ayo. Manisnya pas. Tapi kayaknya kita nggak sanggup nih, sudah ini, Bang. Udah sanggupnya aja. Yuk. Udah kenyang jangan dipaksain. No. Ini rezekinya kru. Ini ada penonton bayarannya. Ngeliatin makan orang, ngeliatin makan orang, ngeliatin orang makan. Mantap. Ayo Bang, ini Bang. Ayo, Bang. Dulu. Lagi diambil itu. Sahabat Bos Abang Reborn. Iya. Kita tadi tempe udah segini nih, Bang. Sisa Segini. segini sekarang. Sisa segini. Sambal tadi banyak, Bang. Iya, sisa segini. Buset deh. Gua nggak usah ngomong apa-apa, Bang, pedes banget. Bener deh. Tapi semata-mata konten kita buat sahabat Bos Abang Reborn, Bang. Iya, benar. Semuanya kan. Iya. Tetap pesan kita saling menjaga aja, Bang, ya. Benar. Lu, Karena lagi masa. Lu ngomong aja dah, Bang, lah. Yaudah, oke, semua sahabat Bos Abang. Saran dan kritik semuanya tulis di komentar. Dan kalau ada yang pengen ide apapun atau pengen bikin konten apapun, bilang aja, nanti insya Allah kita bikin bisa konten ini, Bang, ya. Iya, benar. Di bawah ini tulis kritik dan saran di bawah ini. Deskripsinya ya, Bang, ya. Pokoknya kita banyak-banyak terima kasih dari Sabang sampai Merauke. Dari Merauke sampai Sabang, jangan lupa sahabat Sabang jaga terus kesehatan. Betul. Terus, Pak, Jangan lupa subscribe, like, komen. And share. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hadir, hadir, hadir.